lama kampungnya. Sudah diterangkan pada mulanya. Di tepi sungai Martapura letaknya. Menuju Banjarmasin arah tujunya. Syiar Islam membahana. Doa dan tekad juang kalahkan halangan. Badai topan, bergunung-gunung ombak bukan lagi ancaman. Hanya puja-puji kepada Sang Khalik dilantunkan hamba-hambanya. Mengembara di alam kontemplasi, menyeruak, memaknai perjalanan batin, menjunjung kalimat tauhid, dinahkodai kecintaan yang sempurna. Selamat datang di tanah Betawi. Tanah di mana banyak masjid yang dibangun oleh wali-wali Allah. Masya Allah, rasa syukur yang tak terhingga, saudara-saudaraku. Abdus Somad Al-Failambani, Daud Al-Fatani, yang mau jauh-jauh meninggalkan tanah airnya sendiri demi mengantarkan kami sampai ke tanah Betawi. Sebelum Syekh Muhammad Arsyad dan Abdul Wahab bertolak ke tanah Banjar. Sungguh berat nian rasanya melepas sahabat sekalian yang telah suka duka menuntut ilmu bersama selama ini. Kita telah berikrar akan menjadi cahaya, menyingkap tabir dari kegelapan menuju terang. Hanya amanah yang kita emban dari menuntut ilmu di tanah suci yang membuat kita harus berpisah demi membesarkan syiar di tanah air kita masing-masing, demi tegaknya cahaya Islam. Ayo, Syekh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh suatu sambutan yang sangat meriah dari Syekh Abdullah dan para ulama-ulama Jawi, penegak panji-panji Islam yang dimuliakan Allah. Hati ini bersimbah rasa haru tak terkira. Hari ini, keberkahan meliputi tanah Betawi. Alhamdulillah. Atas kehadiran ulama-ulama Al-Mukarram dari tanah Haramain yang dicintai Allah beserta malaikat penghuni langit. Mari masuk. Syekh Muhammad Arsyad dan Syekh Abdurrahman Al-Misri beserta para sahabat sempat singgah di Pulau Penyengat. Benarkah kabar itu? Allahumma na'am, ya Syekh Abdullah. Kami singgah dulu di beberapa tempat, di Pulau Penang, Perak, lalu singgah ke Tumasik, dan terakhir kita mampir ke Pulau Penyengat, Riau. Kami mengajar di masjid-masjid di sana. Alhamdulillah, banyak ilmu yang kami dapatkan saat mengajar. Sultan Riau sangat mendukung syiar dakwah di sana. Bahkan, sebagai rasa syukur kepada Allah, beliau berkenan memberikan buah tangan yang elok kepada kami sebagai tanda kenangan dan rasa syukur. Masya Allah. Alhamdulillah. Permisi. Selama di Tanah Suci, siapa guru-guru dan syekh-syekh antum sekalian? Di Mekah, ana dan Syekh Abdus Somad belajar fikih kepada Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri Al-Azhari. Atas izin Syekh Athaillah, kami pergi ke Mesir lewat Madinah. Di Madinah ini kami bertemu Abdul Wahab Bugis dan Abdurrahman Al-Misri Al-Batawi. Ya. Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qudri, guru fikih kami. Dan beliau menyarankan agar Muhammad Arsyad bin Al-Banjari dan Abdul Kudus Somad Al-Falambani tidak melanjutkan belajar di Mesir. Karena beliau-beliau dianggap sudah mampu dan berilmu. Bahkan guru-guru di Mesir sudah tidak ada yang mampu lagi untuk memberikan ilmu kepada mereka berdua. Guru tasawuf kami berempat adalah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Kami diperkenankan suluk dan khalwat langsung di bawah pimpinan dan pengawasan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman. Alhamdulillah, kami berempat diberi tugas sebagai khalifah tarikat Salmaniyah untuk tanah Jawa. Alhamdulillah. Betapa beruntungnya para syekh sekalian dapat belajar langsung dengan guru-guru yang berilmu tinggi. Masjid ini kurang tepat arah kiblatnya. Berita yang ana dengar tentang banyak arah kiblat di tanah Betawi yang tidak tepat tampaknya benar. Tidak tepat. Alafu ya Syekh Abdullah. Sejak masjid ini dibangun, apa pernah dihitung lagi arah kiblatnya? Oh, belum pernah, Syekh. Tapi ada apa dengan arah kiblat masjid kami? Ya Abdullah, coba antum ikut ana, begitu pula yang lain, agar menjadi saksi. Salah satu titik sudut segitiga bola trigonometri ini adalah letak kota Mekah. Titik sudut yang kedua adalah Kutub Utara. Dan titik sudut yang ketiga adalah letak yang hendak ditentukan arah kiblatnya. Maka, inilah derajat dari Mekah sampai ke Betawi. Dan garis khatulistiwa membuat titik tepat seperti ini. Nah, inilah letak arah kiblat. Seharusnya 25 darajat lebih ke kanan dari letak sekarang. Tidak mungkin, Syekh Muhammad Arsyad. Ana yakin, masjid-masjid di kota kami dibangun oleh wali-wali kasyaf yang dengan karomahnya dapat melihat secara langsung tepat atau tidaknya arah kiblat. Tidak mungkin ada kekeliruan. Oleh sebab itu, dilarang untuk mengubahnya. Tidak ada larangan untuk membetulkan arah kiblat pada masjid-masjid yang keliru, walaupun masjid itu dibangun seorang wali. Wali bisa saja keliru. Hanya nabi dan rasul yang maksum. Mereka seketika dipelihara Allah dari salah dan dosa. Ya, hanya nabi dan rasul yang maksum. Dulu di negeri Yaman, sebagai bentuk ijtihad para ahli fikih, ketika menggeser mihrab sebuah masjid yang dibangun oleh seorang wali dengan nama panggilan Abu Saif. Benar apa yang disampaikan oleh Syekh Muhammad Arsyad. Dan bukan rahasia, banyak masjid-masjid yang dibangun oleh kaum muslimin di daerah Qarafa dan pedesaan Mesir. Dan kemudian difatwakan oleh ulama wajib untuk digeser. Fakta-fakta yang terjadi menggambarkan bahwa tidak ada larangan mengubah arah kiblat sebuah masjid. Jika apabila ada kekeliruan, maka wajib kita merubahnya, meskipun masjid itu dibangun oleh seorang wali Allah. Islam sangat menjunjung tinggi keilmuan yang dihasilkan oleh ijtihad atas nama takwa. Dan Allah sangat menyenangi orang-orang yang berakal, beriman, mensyukuri semua ciptaannya dan kebesarannya. Oleh karena persoalan tadi, kami mendengar dan kami taat. Sami'na wa ata'na. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Malam purnama di dermaga Sunda Kelapa. Berita kehebatan Syekh Muhammad Arsyad telah tersiar ke penjuru. Demang Penjilat menyampaikan berita demi mendatangkan pundi-pundi uang kepadanya. Yang Mulia Gubernur Jenderal, telah tersiar kabar tentang seorang syekh bersama sahabatnya datang dari Tanah Suci Mekah dan bisa mengubah arah posisi kiblat di beberapa masjid wilayah Batavia. Benarkah itu revolusi? Undang syekh itu. Kita buktikan kebenarannya. Baik. Jangan-jangan dia penipu. Tapi Tuan Gubernur Jenderal, dia seorang syekh. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Gubernur Jenderal Hindia Belanda berniat menguji sekaligus menjatuhkan martabat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari demi tujuan memadamkan cahaya kebenaran. Benarkah arah kiblat masjid itu salah? Bisa jelaskan? Kesalahannya adalah seharusnya bergeser 25 derajat dari letak arah kiblat yang ada sekarang. Dengan menentukan letak lintang dan bujur Mekah, maka letak derajat berada di 21 derajat, 20 radian, 67 derajat, 0 radian. Kami menghitung menggunakan tongkat istiwa. Dengan perhitungan tiga titik sudut segitiga bola trigonometri ke arah Mekah. Adapun untuk perhitungan titik nol darajat bujur, bukanlah menggunakan patokan Greenwich London, tapi seharusnya berpatokan pada Jazairul Khalidat Asbahnya. Adapun bintang kutub tidak selalu dapat dilihat pada setiap negeri yang terletak di garis khatulistiwa. Demikian juga di negara yang berada di sebelah selatan khatulistiwa, seperti Banjar dan Jawa. Maka pada negeri-negeri itu tidak dapat bintang kutub dijadikan dalil untuk menentukan arah kiblat. Namun, ujung pedoman selalu menunjukkan ke arah utara. Kebetulan searah dengan posisi keberadaan bintang kutub utara berada. Allah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 33, "Dan Dialah yang telah menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan, masing-masing berada pada garis edarnya." Sadaqallahul azim. Bagaimana Syekh Muhammad menelaah kedalaman laut? Kita sedang berlayar menuju Laut Jawa. Kedalaman air laut bisa diukur dengan menggunakan tali simpul yang berbandul. Tali simpul berbandul yang ditenggelamkan ke dalam laut yang dihitung dengan perkiraan yang tepat. Maka akan mendapatkan berapa kedalaman air laut. Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang terhormat, ada satu pertanyaan akhir yang harus Syekh jawab. Tentang apa isi kelapa yang saya pegang ini? Itu buah kelapa. Dan Allah takdirkan isinya air. Gubernur Jenderal tapatah arang. Silahkan dibelah. Malam yang gelap. Malam purnama menjadi saksi kelicikan Demang atas restu sang gubernur. Siasat jahat bersekutu dengan iblis dijalankan demi mempermalukan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ahli-ahli sihir itu tidak memberi mudorot dengan sihirnya kepada siapa pun, kecuali dengan seizin Allah. Kejayaan Kesultanan Banjar di bawah pimpinan Pangeran Natadilaga yang bergelar Sultan Tahmidullah II menjadikan bumi Banjar sebagai pusat perdagangan komoditas, lada hitam, madu, rotan, emas, intan, damar, hingga kulit binatang. Pemimpin-pemimpin wilayah di Kesultanan Banjar bekerja keras memakmurkan warganya atas petunjuk Sultan Tahmidullah II. Wahai rakyat banua Banjar, dangsanak-dangsanakku barataan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus kekasihnya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan membawa ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang mengajarkan akhlakul karimah kepada kita semua. Dan insya Allah akan membawa kita ke jannah, membawa kita ke surga. Di tengah-tengah kita hadir Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Paduka! Paduka! Paduka yang mulia! Paduka yang mulia! Paduka yang mulia! Tuan Guru Muhammad Arsyad yang kita cintai telah tiba di tanah Banjar. Apa benar kabar yang saya dengar ini? Benar, Paduka yang mulia. Sekarang di mana Syekh Muhammad Arsyad berada? Kabar ini ulun dengar dari teman masa kecil beliau yang baru saja tiba dari dermaga. Mereka sempat bertemu di Sungai Barito ketika Tuan sedang bersandar sejenak di dermaga muara sungai. Dan tak lama lagi, Paduka, Tuan Guru Muhammad Arsyad akan tiba di dermaga Martapura. Ini sebuah berita gembira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, Syekh. Datang kembali di lingkungan istana. Sungguh suatu kehormatan, Paduka yang mulia. Ulun sama sekali kada mengira jika Sultan berkenan menyambut sendiri kedatangan ulun. Ini seperti Datu lihat, kami rutin mengadakan badadamaran setiap malam salikur di bulan Ramadan. Begini, Datu, memerlukan ulama berilmu untuk membimbing umat mengenal Allah dan mencintai Islam sebagai pedoman hidupnya. Karena itu, bertumpuk harapan kami limpahkan kepada Datu, agar rakyat Banjar terlepas dari kebodohan dan menjadi umat yang bertakwa. Karena kami yakin Datu adalah ulama penegak panji-panji Allah. Tak terasa, kurang lebih 30 tahun ana meninggalkan Martapura. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah, ini Syarifah. Syarifah? Syarifah anakku? Iya, ini Syarifah, Abah. Dekat sini, Nak. Seperti mimpi rasanya bertemu Abah. Selama ini, Mama hanya bisa menyabarkan Syarifah bila Syarifah rindu dengan Abah. Syarifah, ikam sudah ganal, Nak. Lawan bungas lagi. Waktu di Mekah, Amang Jainal memberikan cincin milik ikam, Syarifah ai. Tanda ikam itu sudah ganal, Nak. Dan ikam, Nak ai, sudah wayahnya untuk menikah. Abah, ulun sudah dinikahkan dengan seseorang oleh Sultan. Ini Usman, suami ulun. Mohon restu Abah untuk pernikahan kami. Abah jua sudah menikahkan ikam, Syarifah ai, lawan Syekh Abdul Wahab di Mekah atas dasar wali mujbir. Wali mujbir itu adalah orang yang berhak menikahkan perempuan yang ada di dalam kekuasaannya tanpa izin dan ridho dari perempuan tersebut. Dalam hal ini, Syarifah adalah anak kandung Abah Muhammad Arsyad. Hadanglah, ada satu cara untuk menangani masalah ini. Kita lihat siapa yang lebih dahulu menikah lawan Syarifah, apakah Abdul Wahab atau Usman. Abah akan menggunakan dengan cara menghitung ilmu falak. Siapa yang terhitung lebih awal tanggal pernikahannya, maka dia yang sah menikah dengan Syarifah putriku. Dan keputusan ini harus diterima oleh semua pihak dengan hati ikhlas. Apa pun hasilnya, aku menerimanya dengan ikhlas. Begitu pula ulun, Abah. Ulun terima saja takdir dari Allah, Abah. Nah, baiklah. Hasil sudah didapatkan. Berdasarkan perhitungan falak, ternyata pernikahan Syekh Abdul Wahab lawan Syarifah lebih dahulu daripada pernikahan Usman lawan Syarifah. Ini disebabkan karena hasil dari perhitungan ilmu falak itu sendiri. Maka, pernikahan Abdul Wahab dengan Syarifah putriku menurut agama syah. Ulun terima hasil ketetapan Abah. Dan ulun mengikhlaskan Syarifah demi kebahagiaan Syekh Abdul Wahab. Syarifah menerima keputusan Abah. Karena itu sudah kehendak Allah. Silakan, Pangeran Amir. Sudah saatnya Paman Pangeran Natadilaga menyerahkan kesultanan padaku untuk menjalankan pemerintahan Kesultanan Banjar. Pangeran Amir, takdir Allah sudah ditentukan. Aku Pangeran Natadilaga yang sekarang bergelar Sultan Tahmidullah II telah membangun peradaban negeri Banjar hingga maju seperti sekarang ini. Apabila negeri Banjar dijalankan oleh orang yang salah, maka Kesultanan Banjar akan hancur dalam waktu singkat. Itu hanya alasan Paman. Lalu bagaimana dengan wasiat abah kami, Sultan Muhammad Aliuddin Aminullah, yang mewasiatkan bahwa tahta akan diturunkan pada anak-anaknya? Dan kami semua sudah pantas menduduki tahta itu, Paman. Akan aku berikan apa yang Pangeran minta. Menikah dengan putri-putriku. Harta yang pian inginkan. Jabatan di pemerintahan, semua akan aku kabulkan. Tapi masalah tahta tidak akan aku serahkan. Aku pemegang penuh kekuasaan di Kesultanan Banjar. Aku pemimpin yang diangkat atas berkat Allah. Baik. Baik, Paman. Kalau memang tahta tidak akan diberikan kepada ulun, maka izinkan ulun untuk diberangkatkan ke Tanah Suci melaksanakan ibadah haji. Cita-cita yang sungguh mulia, Pangeran Amir. Aku akan kabulkan keinginan Pangeran. Segala biaya dan perlengkapan akan ditanggung Kesultanan Banjar. Perebutan kekuasaan terjadi. Pangeran Amir, anak Sultan Banjar Muhammad Aliuddin Aminullah yang gagal naik tahta pada tahun 1785, menuntut hak tahtanya. Namun tuntutan itu tidak diindahkan oleh walinya sendiri, Pangeran Natadilaga atau Sultan Tahmidullah II. Malam ini, kita rebut kekuasaan dari Sultan Natadilaga. Kesultanan Banjar ada di sini. Dia dijaga oleh para penjuru. Kamu lewat sini. Kalian lewat di sini. Paman, kita akan bertemu di sini. Kita akan gempur Natadilaga. Sasaran kedua. Mari kita berangkat. Siapa dulu? Sudah cukup pembicaraan kita malam ini. Saya mau istirahat. Paduka! Paduka yang mulia. Panglima. Ada kabar dari mata-mata kita. Pangeran Amir serta pasukan terpilihnya malam ini akan melakukan serangan diam-diam ke istana. Mohon izin, Paduka. Ulun siap melumpuhkan serangan ini. Tumpas perlawanan mereka. Siap, Paduka. Tunggu. Pangeran Amir jangan sampai terluka. Siapkan pedang. Daulat, Paduka. Abah kada mau umpat campur urusan takhta antara keluarga kesultanan. Masalah takhta adalah masalah rumit. Kedua belah pihak punya keinginan untuk berkuasa. Tugas Abah hanya mengembangkan agama Islam bagi masyarakat Banjar. Ini lebih penting bagi Abah daripada ikut masalah perebutan takhta. Bagi Abah, negeri yang dipenuhi oleh insan yang bertakwa adalah negeri yang dirahmati Allah. Semoga pertikaian takhta ini cepat selesai dan tidak menjadi peperangan lagi. Peperangan mengorbankan rakyat tak berdosa. Namun, perang juga menjadi gerbang perubahan nasib suatu bangsa. Tahan. Biarkan pangeran lari. Takdir perubahan telah dicatat di Lauhil Mahfuz. Ditetapkan Allah dalam rahasianya berhasil atau gagal. Sejak kecil, Muhammad Arsyad telah dianugerahi berbagai bakat. Muncul. Muncul lagi. Muncul lagi. Paduka Sultan, ini yang membuat lukisan itu. Betapa indah lukisan ini. Siapa nama Ananda? Nama ulun Muhammad Jafar. Kenapa Ananda melukis gambar sungai, perahu, dan gunung-gunung di sekitar lukisan gambar lafaz Allah? Allah menciptakan semuanya. Gambar sungai mengalirkan air supaya perahu-perahu bisa berjalan di atasnya. Kalau gunung itu tinggi, ujungnya runcing. Bentuknya seperti perahu terbalik. Kalau gunung tidak bisa terbalik, maka sebaliknya. Cerdas nian, Ananda. Masih kecil, namun pikirannya dalam seperti orang dewasa. Begitu pula lukisan, kaligrafi, sangat indah. Paduka, Ananda ini seperti galuh. Kelak dibuka menjadi intan bernilai tinggi. Dia sungguh dianugerahi setumpuk bakat. Anak ini akan kubawa ke istana untuk dididik. Cari orang tuanya. Tertumpah rasa kasih sayang seisi istana kepada Muhammad Arsyad yang mempunyai nama lahir Muhammad Jafar. Gurunya sangat kagum atas kepandaian muridnya. Fi hudal, hudal lil muttaqin. Akhlak, budi pekerti yang lemah lembut, dan sikap gemar menolong membuat teman-temannya menjadikan Arsyad sebagai tauladan mereka. Sad, ayo main logonya. Nah, bulik Arsyadnya. Assalamualaikum, Kai. Waalaikumsalam. Ada apa, Cu? Ni nah, Kai, gasan pian. Tarima kasih, Cu lah. Inggih, sama-sama. Lun permisi dulu lah. Salam, Paduka. Ini adalah hasil bumi dari kebun hamba. Sebagai rasa syukur, hamba berikan kepada Paduka. Alhamdulillah, tanah Banjar subur. Salam, Paduka. Hamba ingin mengabarkan bahwa masalah perkebunan perselisihan di keluarga hamba telah selesai. Alhamdulillah. Terima kasih, Paduka. Hamba mohon diri. Paduka! Paduka yang mulia, baru saja keajaiban telah terjadi pada Tuan Muda Ja'far. Tubuhnya melayang di atas tempat tidur. Melayang? Apa benar? Mana ada manusia bisa melayang? Akayah, ulun melihat dengan mata kepala ulun sendiri, Paduka yang mulia. Bahkan ulun memegang tubuh Tuan Muda, menadah supaya tidak jatuh. Tuan Muda juga bercerita tentang mimpinya itu. Tuan Muda baik-baik saja. Ulun mimpi ada kakek bawa ulun ke langit, Paman. Ulun terharu, Paduka yang mulia, mendengar cerita itu. Dan tak kuat rasanya menahan cucuran air mata, Paduka yang mulia. Tanda-tanda Ja'far akan menjadi orang besar, Paduka yang mulia. Dia kelak akan membawa kemajuan bagi Kesultanan Banjar. Ya. Tuhan telah menampakkan Ja'far menjadi orang besar, kelak berjasa bagi Kesultanan Banjar. Kita harus merawat anak ini dengan penuh kasih sayang, mencukupi kebutuhannya, membekalinya dengan ilmu dunia dan akhirat. Ulun Muhammad Arsyad. Pian, burung ai, akan ulun rawat dengan kasih sayang. Masa remaja Muhammad Arsyad dilalui pada saat Sultan Hamidullah, berlanjut ke masa Sultan Tamjidillah berkuasa. Assalamualaikum. Ananda Arsyad, usiamu sudah pantas untuk menikah. Ada seorang perempuan yang saleha yang saya pilih untuk mendampingi Ananda, supaya hidup Ananda tenang tatkala menuntut ilmu. Ngaran perempuan saleha itu adalah Bajut. Ding, sudahkah sholat tahajud? Baru saja selesai, Kanda. Ding, malam ini begitu hening. Bumi seakan bersujud, dan angin pun serasa malu untuk bersiul lantang. Apakah malam ini malam Lailatul Qadar? Bahkan, biasanya malam diramaikan dengan senandung nyanyian jangkrik. Kali ini, sunyi senyap, Kanda. Semoga anak kita lahir dalam keadaan sehat, Dinda. Menjadi anak soleh dan soleha, berbakti kepada orang tua dan agamanya, dan semoga kelak menjadi ulama penegak panji-panji Allah. Amin, Kanda. Semoga Allah berkenan mengabulkan, Kanda. Malam ini, Allah menunjukkan hidayahnya kepada Kanda. Ada tekad kuat di hati untuk menuntut ilmu ke tanah Haramain. Kanda, Dinda memerlukan Kanda untuk menemani kelahiran anak yang kita dambakan bersama. Tapi bakti diri kepada Allah lebih utama. Dinda ikhlas melepas Kanda. Jadikanlah Dinda pendamping Kanda dalam syiar Islam. Waktu berpisah tak dapat ditunda. Air mata pun tak bisa ungkapkan rasa. Untaian doa jadi penanda asa. Rasa ikhlas melepas kepergiannya. Menembus relung malam tiada batas. Detak jantung dua hati saling berbalas. Penghubung kala rindu tiada bertepi. Namun, cintaku pada Sang Khalik tiada henti. Berat kurasa tanpamu. Aku mencintaimu, suamiku. Namun, Haramain telah menunggumu. Ya Allah, pemilik segala kerajaan, anugerahilah ilmu dari tanah Haramain, anak keturunanku menjadi ulama-ulama yang tangguh dan berilmu demi syiar kalimat tauhid di tanah Banjar. Cita-cita yang mulia, Anaknda Arsad. Kurestui niat Ananda. Kesultanan Banjar memerlukan ulama-ulama pembimbing umat. Kesultanan akan maju di bidang keagamaan dan ilmu pengetahuan. Islam menjadi kemaslahatan bagi rakyat Banjar. Muhammad Arsyad Muda menuntut ilmu agama dan pengetahuan umum di Mekah selama 30 tahun. Di Mekah, karena kecerdasannya, Muhammad Arsyad diberi izin untuk mengajar di Masjidil Haram. Ia mendapat sebutan syekh atau seorang ulama dengan keilmuan agama Islam yang tinggi. Di tiap sisi wilayah tempat kita membangun madrasah, kita doakan mudah-mudahan tempat ini selalu terjaga dari kekuatan jahat yang merusak. Di mana ada kebaikan bersemi, di situ kejahatan tak akan diam. Ini yang terakhir. Empat sisi madrasah sudah selesai dipagar. Semoga dari tempat ini lahir ulama-ulama penegak cahaya Islam. Bertambahnya umat-umat bertakwa yang selalu menjunjung tinggi ilmu dan keimanan dalam menyelesaikan setiap permasalahan. Biiznillah, semua terjadi karena izin Allah. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sangat giat berdakwah ke tengah-tengah masyarakat, baik di kota maupun di desa, baik di lingkungan keluarga sultan maupun rakyat jelata. Dasar binahung. Seberataan rencana unda jadi kacau. Unda sudah handak membangun rumah judi lawan gelanggang besaung ayam. Ini gara-gara dibangun madrasah di kampung dalam pagar. Jadi kacau, camuh. Apa hebatnya agama? Pabila Sultan Banjar tulak menyerang ke pasir, kita serang jua secara mendadak. Kaya apa? Aku. Sabar, Bauntung lah. Assalamualaikum. Ada apa, Luh? Guru, anak ulun lawan ulun kalaparan. Kadada makanan di rumah. Laki ulun kada mau bagawi. Inya asik lawan amalan-amalannya. Ulun kada tahu lagi harus kaya apa, Guru. Ulun minta tolong pian, Guru. Kawalah pian manyadarakan laki ulun? La ilaha illallah. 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 Nang, maukah ikam menjadi orang pilihan untuk bisa bersama dengan Rasulullah di surga kaina? Inggih, ulun handak banar bersama Rasulullah, kekasih Allah, supaya ulun kawa malihat wajah Allah. Mencari nafkah itu adalah jihad fisabilillah. Berjuang di jalan Allah. Bila ikam mengikuti apa yang Rasul lakukan, maka ikam adalah pengikut Rasul dan berhak kelak hidup bersama Rasul. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sesungguhnya bila seseorang bekerja untuk mencari nafkah serta mencukupi kedua orang tuanya, maka ia pun fisabilillah, berjuang di jalan Allah." Bahkan Baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam pernah saat masih kecil mencari nafkah dengan mengembala ternak orang lain. Beliau kian mahir berdagang. Bahkan sebelum kenabiannya, beliau dikenal sebagai seorang pedagang yang sukses dan terpercaya. Maulah ikam berjihad fisabilillah, mengikuti Rasul yang kita cintai? Inggih, ulun handak banar jadi pengikut setia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan Allah meridoi niat ulun bagawi mancari rajaki gasan mahidupi anak bini ulun. Mudah-mudahan kami selamat dunia akhirat. Amin. Dunia ini hakikatnya menjadi alat untuk menggapai kebahagiaan akhirat. Abah minta maaf, Nak. Abah sayang. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Nyaman dunia akhirat. La ilaha illallah, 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 la ilaha Alhamdulillah, ulun sudah mulai mengerti, Yu. Ayo, cepetan masuk, nanti terlambat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Doa-doa perlindungan dan zikir pengagungan kepada Allah menjadi benteng dari kejahatan yang mengintai. La ilaha illallah, la Ini dasar binahung. Kenapa nang kaya itu ja kada kawa? Hah? Mual! Sudah dipadahi, kenapa kada pintar nih? Sudah kupadahi bakar bila perlu. Nah, ada kalembuai. Nyaman dimakan nih. Baapa mamakan kalambuai? Ngitu kada kawa dimakan, haram. Eh, kalambuai itu halal dimakan. Nah, kalambuai itu haram. Nah, dari mana dasarnya ikam nih? Bungul dipalihara. Maka manyambati bungul, ngarannya kalembuai itu pasti haram sudah. Nah, malawan kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Guru. Hati boleh panas, kepala harus tetap dingin. Bubuhan ikam jangan saling menyakiti lah. Berdebat boleh haja, tapi jangan emosi, lantas lepas kendali. Bubuhan ikam berdebat tentang kalembui kalo? Halal atau haramkah bila dimakan? Inggih, Tuan Guru. Baiklah. Semua binatang banyu yang hidupnya di dalam banyu maka halal untuk dimakan. Atau jua dapat hidup di daratan tetapi kada lawas, baik dari jenis iwak maupun yang lainnya. Haram memakan kalombuy. Karena apa? Karena berdasarkan kaya apa hidupnya, bisa hidup lawas di banyu atau lawas di darat. Amun haliling halal aja pang dimakan, karena hidupnya lawas di banyu. Wahab. Iya, Pak. Tolong pang dani sidin. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nini kerja sendiri? Inggih, Datu. Laki ulun lagi garing bangat, sampai kada kawa babangun, dan ulun sudah mulai kada kuat. Anak Nini? Kedua anak ulun tulak merantau. Sampai ini kada sing bulikan lagi. Nini tinggal di mana? Di kampung sebelah, Datu. Kada jauh pada sini. Boleh kami antar? Terima kasih, Datu. Assalamualaikum. Silakan masuk, Datu. Silakan duduk, Pak Tuan Guru. Ni, kenapa batis Kai? Kai diseret buaya gonol di Sungai Martapura, Datu. Alhamdulillah, Kai masih bisa menyelamatkan diri. Meskipun luka parah diseret buaya. Parah sekali lukanya. Betul, Wahab. Kita harus segera bawa mereka berdua ke dalam pagar. Pian bedua, sore ini jua handak kami bawa ke kampung dalam pagar gasan dirawat. Alhamdulillah. Datu berdua datang menolong kami di kala kami sekarat. Datu berdua utusan Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. La ilaha illa anta. Allahu Akbar. Nanti di kampung dalam pagar, Kai dan Nini dibantu oleh pananamba dari istana. Abah, sepertinya banyak sekali persoalan di kampung dalam pagar ini yang harus dibenahi. Harus ada hukum fikih yang mengaturnya. Tuan Guru, tolonglah kami, Syekh. Tuan Guru, tolong kami. Jenazah yang kami makamkan itu keluar dari liang lahat. Ma! Maafkan Anang, Mama! Tanah di wilayah Banjar memang banyak berjenis rawa atau tanah gambut. Ketika curah hujan tinggi, maka dengan mudah mayat keluar dari dalam kubur. Mudah rusak, bahkan banyak dimakan hewan buas. Ah, betul, Tuan Guru. Kemarin ada jenazah yang dimakan binatang buas. Sudah kami kafani dan kami makamkan lagi. Tapi kemarin naik lagi dan jasadnya rusak parah. Bahkan ada jenazah perempuan yang auratnya terbuka. Katulahan. Kita semua akan katulahan. Arwah-arwah ini sebentar lagi murka dan gentayangan mencari korban. Jangan imani tahayul, bisikan iblis itu. Sebaiknya mayat yang sudah dikafani ditempatkan di dalam tabela agar jasadnya kada hancur. Banua Banjar ini kebanyakan tanahnya rawa dan tanahnya juga gambut. Berbeda di Arab atau di Timur Tengah yang pada umumnya tidak ada rawa dan tidak ada gambut. Maka pemakaian tabela hukumnya wajib di sini. Betul, Tuan Guru. Kata Abah yang pernah ke tanah Arab, di sana hanya ada padang pasir. Keadaan alam yang berbeda yang membuat hukum fikih menyesuaikan diri dengan masalah yang dihadapinya. Makruh lagi bid'ah menanam mayat di dalam tabela. Tiada makruh, bahkan wajib karena uzur. Seperti tanah berair, atau rupui, atau mayat perempuan yang tidak ada muhrim, atau takut akan binatang buas yang mengorek ke tanah kubur itu. Ayo, Syekh. Daun ini sangat berkhasiat mencegah luka kai yang makin parah dan membusuk. Daun ini ulun campur dengan ramuan buatan yang dapat dengan cepat mampu mengeringkan luka. Padih, padih, padih. Ampun, ampun, padih, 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 padih. Ini ramuan dari tanah Hindi, Datu. Pengobatan daun kelor ini sudah ada sejak bahari kala. Ulun terima kasih banar, pian mau mengobati ulun. Paduka yang mulia, alhamdulillah, kesultanan yang Paduka pimpin sangat maju perekonomiannya. Pembangunan terjadi di mana-mana. Pengajaran Islam maju pesat. Mengaji dan membaca tulis Arab Melayu semakin membumi. Rakyat Banjar semakin mengenal tentang tauhid dan fikih. Pengajaran ilmu nahwu dan sorof yang diajarkan guru-guru dalam bahasa Arab memudahkan santri-santri bisa membaca dan memahami kitab-kitab berbahasa Arab, insya Allah. Dari pesantren Kampung Dalam Pagar ini, bermunculan para mubaligh, ulama, guru agama, serta orang alim. Insya Allah. Senang sekali mendengarnya, Datu. Kesultanan Banjar akan disegani hingga ke mancanegara. Namun, Paduka Sultan, tanpa mengurangi rasa hormat, ternyata masih ada rakyat miskin yang harus disejahterakan. Apa betul, Datu, rakyatku masih ada yang miskin? Tidak hanya miskin, bahkan ada pula yang tergolong fakir. Kemiskinan adalah cermin dari kegagalan suatu negeri. Aku sebagai penguasa Kesultanan Banjar tidak akan membiarkan hal ini akan terjadi. Anugerah amanah dari Allah sebagai khalifah kesultanan, maka aku akan sejahterakan negeri ini secara merata. Akan aku kerahkan segenap kemampuanku, Datu. Baik, Paduka Sultan. Sebagai orang Banjar, akan mencurahkan segenap pemikiran, mendukung daya dan upaya Paduka dalam rangka mengentaskan kemiskinan. Datu punya saran. Rakyat fakir miskin. Untuk yang masih kuat mencari nafkah, kita beri kail, Yang Mulia. Sedangkan yang tidak mampu bekerja, seperti orang lumpuh, buta, jompo, diberikan bantuan yang sifatnya rutin, sehingga kebutuhan mereka tercukupi dan layak. Melalui penyaluran zakat harta, diberikan dalam bentuk modal usaha ataupun modal kerja, bukan lagi bahan pokok yang habis dimakan. Sebuah terobosan yang bijak dan tepat guna, Datu. Khalifah Umar ibnu Khattab menyatakan, pemberian zakat hendaknya bisa mengurangi kemiskinan, sekalipun dengan memberikan 100 ekor unta. Karena tujuan zakat adalah menjadikan mereka tidak lagi sebagai peminta atau penerima zakat. Itulah hakikat dari mensejahterakan kehidupan umat. Islam tidak hanya membangun peradaban dunia, tapi juga menyelamatkan kehidupan ukhrawi. Bagi fakir miskin yang tidak mempunyai kemampuan untuk berusaha, maka atas izin sultan, ia bisa dibelikan semisal kebun, di mana kebun itu bisa disewakan atau bisa dikelola sendiri, yang hasilnya bisa untuk mencukupi keperluan hidupnya sampai kadar umur rata-rata manusia. Sedangkan bagi fakir miskin yang mampu bekerja, penyaluran zakatnya diutamakan berbentuk alat yang sesuai dengan kemampuan mereka. Buruh tukang, kita belikan alat pertukangan. Buruh tani, kita belikan alat pertanian. Bagi fakir miskin yang mempunyai keahlian tertentu, maka atas izin sultan, ia dibelikan alat atau sarana yang bisa dipergunakan untuk mencari nafkah. Meskipun alat yang dibutuhkan itu lebih dari satu macam, maka ia bisa dibelikan semisal kebun untuk menutupi kekurangannya. Kurang lebih seperti itulah, Paduka Sultan. Bagi fakir miskin yang mempunyai keterampilan berdagang, maka ia diberi modal sesuai dengan keperluannya, meskipun itu banyak. Jika hasil dari usahanya itu belum mencukupi, maka ia boleh menerima zakat lagi. Baik, Datu. Aku sebagai penguasa Kesultanan Banjar sangat mendukung masalah zakat ini. Aku tugaskan Datu untuk mengelola zakat demi sebesar-besarnya kemakmuran rakyat Banjar. Selain pendapatan pajak dari Kesultanan Banjar sendiri. Tuan Guru! Assalamualaikum, Tuan Guru! Tuan Guru! Tuan Guru! Tuan Guru! Tuan Guru, saya ingin bertobat dan terimalah saya menjadi santri, Tuan Guru. Benar, Tuan Guru. Mohon kami diterima sebagai murid. Sudah banyak darah orang tak bersalah kami tumpahkan. Syekh dengan tegas memberitahukan cara memakamkan jenazah mama saya. Ketika jenazah mama saya dimakamkan dalam peti kayu, malamnya mama datang dalam mimpi. Mama tersenyum. Biar mama. Lihati. Bungul banar. Mama sudah tenang di sana. Bahianat sekalinya. Ubahlah tingkah laku ikam, Anang. Syekh. Ini, Reh, naga-naganya pacangan jadi musuh pribadi unda. Syekh dalam pagar, nih, jebes musuh ikam. Kita. Abdul Wahab, Abah baru saja membuat tanda sudetan sungai untuk membuat sungai buatan guna mengatur pasang surutnya air, mengairi sawah-sawah yang kering, menjadikan alat lalu lalang perahu. Ini semua dapat menghidupkan perekonomian di wilayah Banjar. Sudetan ini mempermudah pedagang-pedagang untuk datang dari mana saja dan berniaga di Martapura. Sistem pengairan sebagai bagian dari kebudayaan leluhur yang dikenal oleh masyarakat Banjar. Ada berbagai ragam bentuknya. Ada anjir, andil, tahta, syaka, dan antasan. Lalu, sudetan yang Abah lakukan ini apa namanya? Handil, saluran kedua yang bermuara pada sungai. Kita bisa kerahkan para santri untuk melebarkan sungai lebih dari 30 meter dengan kedalaman 7 hingga 10 meter. Kita mulai kerjakan awal kemarau, semoga selesai di musim hujan. Sistem pengendali banjir berlaku sistem pasang surut yang mempertemukan Sungai Martapura dari Pegunungan Meratus dan Pegunungan Pamatun, sehingga jadilah anak sungai yang dapat mengalirkan air membelah Sungai Martapura dan Sungai Tuan. Kemudian, anak sungai itu disempurnakan sehingga berfungsilah sebagai irigasi yang dapat mengatur jalannya air. Dan diperoleh lahan yang dulunya tidak subur menjadi lahan yang subur, hingga tanaman yang mereka tanam bisa panen dengan hasil yang menggembirakan, dan perekonomian masyarakat Banjar akan tumbuh dengan baik. Terima kasih, Paduka Sultan. Biarkan bendahara yang membagikan secara langsung di bawah pengawasan kita. Ya, aku ingin menyaksikan rakyatku sejahtera. Tidak ada lagi kata miskin. Sudah unda padahi, kacauakan dalam pagar. Bila perlu, bakar madrasahnya. Huh, kada pintar, itu aja kada kawa maatasi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha binahung. Illallah, la ilaha Awas! Illallah. Kada tahu lawan jebes. Hadangi nyawa. La ilaha illallah. La Hadangi! ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hari ini betamuan. La ilaha illallah. Batamuan lawan jebes. La ilaha illallah. Bunuh ikam. La ilaha illallah. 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 Tapi aku harus membunuhnya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bertobatlah sebelum waktumu habis. Ampun, Syekh. Ampun. Ulun kalah. Ulun betobat, Syekh. Ulun tobat. Sebelum seseorang ingin menjalani, memahami, dan mengamalkan lebih lanjut tentang tasawuf, maka ia harus mengenal dirinya. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Datuk Sanggul tinggal di Tatakan Tapin. Pertama kali kami bertemu di Mekah, Tuan saat itu mengenakan baju Palembangan hitam. Abah kebingungan, celana hitam. Kenapa bisa orang Banjar ke Mekah setiap hari Jumat? Dari manakah Tuan berasal sebenarnya? Ulun namanya Sanggul. Ulun dari Tatakan, Tapin. Tapin? Tapin Banjar? Inggih, Datu. Masya Allah. Datu, dari mana asalnya? Nah, tetamu orang Banjar sekalinya. Ngaran ulun Muhammad Arsad, asal Kampung Lok Gabang, Martapura. Ulun kira Datu orang Timur Tengah. Abah ulun memang punya darah di sini. Pekerjaan Abah adalah sebagai ahli pengukir kayu untuk kegiatan pertukangan di dalam Istana Banjar. Jiwa seni nampaknya turun ke ulun yang senang melukis. Rasa dalam jiwa digerakkan oleh sir, sedangkan akal menyeru dalam jahar. Keduanya berpadu dalam kecintaan pada Ilahi. Sujudnya bagai batu, takbirnya mengguncang arasy. Dalam pujian Rahman dan Rahimnya, langit menyibak samudra batin, mereguk limpahan nur dalam suka dan cita, dan menangis dalam kerinduan yang menyayat. Setitik noda dosa menyilaukan permata ketakwaan. Penyesalan hanya jadi hiasan. Kemarahan menjadi tombak angkara murka. Hanya perisai hati melumpuhkan kekuatan hakiki. Singkap kemilau cahaya Sang Khalik hingga mata terpejam. Dari helai nafas menderu hingga detak jantung merayap dalam sunyi. Yang ada hanya keagungan namanya. Datu sudah berapa lama di Mekah? Ulun kemari Jumat kemarin. Ulun setiap Jumat kemari untuk bersembahyang. Tapin ke Mekah sangat jauh jaraknya. Mana mungkin? Ulun kada berdusta, Datu. Baiklah, baiklah. Kalau Datu Sanggul merasa tidak berbohong, bila pian bebulik lagi ke Mekah, tolong bawakan buah yang sedang musim di Martapura. Ingat, di Jumat depan lah. Riau-riau padang si Bundan, di sana padang si tamu-tamu. Rindu dendam menatap rembulan, di hadapan Allah kita bertemu. Ya, benar, Datu. Ini buah durian. Memang asli buah durian yang tidak ada di Mekah. Dar, kita ini, Dar ai, kawan sekenceng, kawan semuak seliur. Ikam ingatlah kita bahari, mulai Lok Selong, Lok Buntar, sampai kita ke Sungai Jingah. Nah, kahandak aku lah, Dar lah, kita ni tuha sudah, Dar ai. Lawan sakira ikam tahu, unda ini sudah batobat. Nah, jadi unda handak nyawa batobat jua. Nah, ini. Oh, jadi kaya itulah nyawa lah. Hah? Takutan kah lawan nang ngaran Datu? Apa ngarannya? Arsad. Datu Arsad. Datu dalam pagar kah jar. Takutan kah? Hah? Nih nah, Abah Dar. Kada suah takutan. Dar, unda ni kada pernah takutan, Dar ai. Ikam tahu sorang, tapi unda ni sadar. Oh, pina mustinya unda, pina musti. Ah, pina takutan, pina musti. Menyuruh ulun batampur, pina musti, pina musti. Ya. Unda, kada main gue, unda. Tobat, tobat, kada musti nyawa. Apapun ini kada main unda tobat, tobat, apa-apa itu. Kada kawa, pokoknya ini. Apa nyawa cengang-cengang? Hah? Apa nyawa cengang-cengang? Hah? Sini. Jangan, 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 jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini, Datu, banyak permasalahan tentang fikih yang harus dijelaskan kepada masyarakat. Aturan-aturan fikih sangat membantu tatanan hidup rakyat Banjar. Apa Datu Kalampayan bisa membuat aturan-aturan fikih yang nantinya bisa menjadi pedoman hukum, sehingga rakyat Banjar bisa semakin mudah mengenal aturan-aturan dalam Islam? Daulat Paduka Sultan, ulun memang punya rencana untuk menulis sebuah kitab. Dan ulun sudah mengumpulkan beberapa masalah yang terjadi di masyarakat Banjar yang akan ulun tulis dalam sebuah kitab. Bagus sekali, Datu. Ternyata Datu sudah mengumpulkan bahan-bahannya. Dulu, saat ulun di Medina, ulun sempat berdiskusi dengan Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi tentang masalah sultan-sultan di Tanah Jawi yang mewajibkan rakyatnya untuk membayar pajak dengan maksud untuk kemaslahatan bersama. Apakah itu boleh? Tanya ulun ke beliau. Lalu apa jawaban Syekh Sulaiman? Syekh Sulaiman Al-Kurdi menyatakan, boleh apabila untuk kemaslahatan. Bagi orang-orang yang tidak sholat Jumat dan sholat lima waktu berjamaah, maka dikenakan denda oleh sultan. Intinya, beliau menjelaskan bahwa sholat Jumat itu jelas hukumnya fardu ain. Sementara sholat lima waktu berjamaah berdasarkan pendapat yang kuat hukumnya fardu kifayah. Dan kata Syekh Sulaiman, wajib mengikuti perintah pemimpin selama perintah itu tidak menyalahi syariat. Paduka Sultan, Kitab Sabilal Muhtadin ini adalah untuk kepentingan pelaksanaan hukum Islam di Kesultanan Banjar. Maka, perlu dibentuk Mahkamah Syariah. Lembaga ini berada dalam struktur kesultanan yang dipimpin oleh seorang mufti dan juga seorang qadhi paduka. Apa itu mufti dan qadhi, Datu? Mufti adalah hakim tertinggi. Posisi mufti berada di bawah sultan. Tugasnya memberikan fatwa dan nasihat kepada sultan. Ia bertanggung jawab mengawasi Mahkamah Syariah di Kesultanan Banjar. Sedangkan qadhi, ia bertindak sebagai hakim sehari-hari di ibu kota Kesultanan Banjar. Untuk menjalankan lembaga hukum berkaitan dengan aturan-aturan fikih, telah ulun rangkum dalam aturan-aturan fikih dari berbagai aturan fikih yang ada. Ulun himpun dalam sebuah kitab yang ulun beri nama Sabilal Muhtadin. Di dalam kitab yang ulun buat dalam bahasa Arab Melayu ini bertujuan agar mudah dimengerti orang Banjar. Ada beberapa pokok pikiran ulun sendiri untuk melengkapi dari berbagai aturan-aturan fikih yang ada. Salah satunya dengan kitab Siratal Mustaqim karya Syekh Nuruddin Ar-Raniri yang ulun tuangkan juga dalam kitab ini. Kitab ini bermazhab Syafi'i yang banyak dijadikan rujukan, namun kurang dimengerti orang Banjar karena menggunakan bahasa Melayu Aceh. Luar biasa, Datu. Kitab ini memudahkan aturan-aturan agama Islam makin dimengerti oleh rakyat Banjar. Aku akan menyebarluaskan hingga menjadi rujukan bagi kerajaan-kerajaan Islam lainnya. Karena kitab Sabilal Muhtadin ini isinya sangat lengkap, membahas aturan-aturan hukum Islam dan menggunakan bahasa Melayu. Menurut Datu, siapa yang pantas duduk menjadi mufti dan qadhi di Kesultanan Banjar? Cucu ulun yang sedang berdakwah pantas menjadi mufti. Namanya Muhammad As'ad Paduka. Sedangkan Abu Su'ud, dia adalah seorang mubaligh dan pantas menjabat sebagai seorang qadhi. Sedangkan ulun juga mengusulkan putra ulun Sihabuddin, Zainuddin, Hasanuddin sebagai khalifah. Kitab yang akan dijadikan undang-undang ini berisi lengkap dengan mahkamah syariahnya dan para pejabat yang akan menjalankannya. Luar biasa jasa Datu bagi Kesultanan Banjar. La haula wala quwwata illa billah. Syarat tayamum itu ada 10 perkara. Satu, alat yang dipergunakan tayamum adalah tanah. Dua, tanah yang dipakai itu suci. Tiga, tanah yang dipakai bukan tanah mustakmal, yakni yang sudah dipakai untuk kegiatan bersuci yang lainnya. Empat, murni dari campuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha. Hormat saya buat Datu. Datu Arsyad, tampaknya Kesultanan Banjar membutuhkan tempat khusus untuk pendidikan agama Islam. Benar, Paduka Sultan. Demi perkembangan pengajaran, memang lebih baik ada tempat tertentu, sehingga orang yang ingin belajar agama Islam, perhatiannya bisa lebih terpusat. Sekaligus memudahkan orang-orang dari wilayah mana pun bisa datang ke tempat itu. Apa Datu punya bayangan di mana tempat yang baik untuk mewujudkan cita-cita ini? Allahumma na'am, Sultan. Ada. Ada di daerah pesisir sungai, tak jauh dari sini. Cocok untuk dijadikan tempat pusat pengajaran. Selain tidak jauh dari pusat kesultanan, area itu juga dilalui Sungai Martapura. Ini memudahkan untuk jalur lalu lintas perahu. Baik, Datu. Saya akan berikan Tanah Lunggu. Karena Datu adalah bagian dari keluarga besar Kesultanan Banjar. Di tempat itu akan dibangun rumah untuk Datu. Dan saya berharap kelak nantinya di tempat itu akan menjadi pusat pengembangan agama Islam di Kesultanan Banjar. Ampun. Ampun, Paduka. Ampun, Sultan. Hukum mati abadar atas kejahatan pembunuhan yang dia lakukan. Tidak. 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 Suatu saat, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sangat ingin mengunjungi Datu Sanggul, sahabatnya. Dan Nanti kalau aku tutup usia, aku ingin saudaraku Arsyad yang memandikan jenazah. Dia tinggal di kampung Dalam Pagar, Martapura. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum. Tarekat Samaniyah sangat menganjurkan mendirikan sholat dan memperbanyak zikir, berperilaku lemah lembut kepada kaum fakir miskin. Berusahalah jangan mencintai dunia, mengurangi peran akal basyariah, sebaliknya meningkatkan peran akal rubbaniyah, dan bertauhid kepada Allah pada zat, sifat, dan af'alnya. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari selama 40 tahun berjuang tanpa pamrih, berdakwah, mengajar, mendidik, menulis kitab-kitab, serta membuka lahan-lahan pertanian, hingga membangun pusat keagamaan di Kesultanan Banjar. Perjuangannya bagai matahari yang menerangi kegelapan. Hingga kini, pemikiran dan kitab-kitab karyanya dipelajari di dalam negeri hingga ke mancanegara. La ilaha illallah. La ilaha illallah.